chibaba ndiye chilipo. Kwacha Tikuti kwacha sono pepani mene a director I miss you too. That's what I'm doing. Pepani amalondera baba komanso ma-MP muli pano amsungamandazano achingonga apa administrative secretary akulijoni apepesa kale kuti izi sizinali papologalamu. Koma kuti achinyamata mnapangana mukumane monga mmadziwirana ndikuthokozeni kwambiri. Chichitikireni zichasilachitika sinnalankulepo pagulu. Koma ngakhale ngozi ikachitika timasesa nkulola kuti moyo upitilire. Ndiye nkuthokozeni chifukwa cha mtima wanu, mtima womvera, mtima wosunga bata ndi mtendere, kuti ngakhale muli m'masaya awiri ukumenyani uku mupereka tsaya lina. Ndiye zalankhulidwe zankhaninkhani zolakalaka kuti nane mponyepo mawu nthawi yake ifika. Koma imani ichi Lazaro kwawo nkumalawi. Lazaro amayimirira mmalawi aliyense. Ngasiwa nidziwa mwankhoza wa ndiye Lazaro ulo wadwala wamwalira wena lwakulu koposa ife tonse amakhoza kumdzutsa. Ndiye nthawi yakuti m'maso muli misozi zinthu sizioneka bwino, osamathamanga kuchita chipongwe mzako, chifukwa mmawa mwake ukhoza kudziwa kuti wapweteka m'bale wako yemwe. Panjira iyi tisayambane, tiye tipite mu umodzi wathu, tiye tidalirane wina ndi mnzake. Tumvana kodi? Chifukwa kuti tigwirane ufiti tokha tilila mmawa tufuna mzathu kuti tikalime naye kumunda. Ndiye zonse mwanena ino achinyamata ndakumvani, ngakhalenso atsogoleri bathu achinyamata ndakumvani. Anango ndandaulira kuti bwerani mudzapereke moni, nabwera udzapereka moni. Koma chakwa nkuonani chalilimbikitsanso. Kuna mpuli mulipo
Lazaro aliponso. Ndipo inu ndine ketekete. Ambuye akudalitseni nonse pa zokambirana zanu zikomo. Bwana akabulisa ukalisa yaye akupita. Isi. Amene mulima kuti tete kwaperekeza bana ina yake ichakusenguza popo. Good. Cheni. Live hapa Radula. Ndio live yako wewe. Ndio live. Baba Radula. Ndio kuna sekali na wewe. Huyu, asema mimi. Zie je